Berikut fakta kebiasaan kucing. Komunikasi dengan keheningan. Kucing sering menggunakan keheningan untuk berkomunikasi, termasuk menggunakan ekspresi wajah, gerakan tubuh, dan suara-suara seperti mendengkur atau mengeong. Pencuci ulung. Kucing merupakan hewan yang sangat menjaga kebersihan diri. Mereka menghabiskan sebagian besar waktunya untuk menjilat bulu dan membersihkan diri. Kebiasaan ini membantu menjaga bulu tetap bersih dan sehat. Pecinta. Ketinggian. Banyak kucing memiliki kecenderungan untuk suka berada di tempat yang tinggi, seperti meja atau lemari. Ini berasal dari naluri alami mereka sebagai pemburu yang suka mengamati lingkungan sekitar untuk memburu mangsa potensial.